ゲストがいらっしゃっておりますので紹介します。脇山宏さん、よろしく。彼女は、松戸の住人ですので、今後もよろしくお願いします。こんにちは、だそうです。こんにちは。子供の頃は小金城市で遊んでました。メンバー紹介をさせていただきます。ピアノが神村浩司、イエーイ。それから、テナーサックス後藤輝夫、それからドラムス島田忠夫、島中、そしてこちら
ベース杉山茂生。今日は他のバンドのコロナで、ベースが倒れたんで2バンドやって4ステージやりましたね。それで、僕が神村英男でお送りしております。1曲目は I've never been in love before。
love it all.Like a flowers blooming along a path, leaves on just as when the break on shore. Whatever you may do to me, I never will be gone astray. Stand still like a tiny wildflower.「
ます。